All right, make una not pick at all because we get another gadget guest for inside the studio. Thanks about to Shule Dem, Shule D. Shule D. Yeah, Shule D. Wonderful guest, wonderful guest. We're going to need to bring her back because she actually serenade Ebo is a logo. This place. But this particular guest wey we get inside, Ebo is a logo. I would let una know later. But you need to tell us This particular guest wey we get inside the studio. No other person fit introduce the guest apart from Amaka. No other person. So Amaka, please introduce this guest for us. Why you just decide to fall my hand on national TV? No, Why you go fall your hand by yourself? I no go fall your hand. Jesus. Yes. Anyway, I no go waste time. I go just introduce the guest. Okay, we get to the kajad. See me. There is, so we can link to it, and then when we come back, you can do the other one. Thank you. So let us just, you know, enter that corner. We don't know. Let us see wetin dey do first, ojare. Take us there, producer. Take it inside. Smoking session. Say you love me, say you love me. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you now, now. Say you love me, say you love me. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you now. Now let me hear you now. Now let me hear you now. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you now. I be your Yeezy, you be my Kim. I be your J, you be my B. I be your Chris, now you be K. Everywhere we dey go, bad mind we no dey see, nana. Yeah, are you feeling the bass? Anything for you, I no dey play. For your body, baby, I done the craze. If you leave me, I feel bye, baby, I no dey play. Call me murderer, call me the number one lover. For your love, I feel murder. Put a bullet in your lover, yeah. Call me the murderer, call me the number one lover. Yeah. For your love, I feel murder. Put a bullet in your lover, yeah. Say you love me, say you love me. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you now, now. Say you love me, say you love me. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you now. Now let me hear you now. Now, now let me hear you now. I know you like it how I give it to you, baby. Let me hear you. See, baby, call me on the phone. Baby, call me on the phone. Whenever you need some good, good loving, you need some sexy loving. Ooh, yeah, Lyric in the building. Did I get it right? Yes, I did. Yes, Lyric in the building. Applause, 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 applause. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, Lyric, welcome to Talk Talk. These are my witches, my fellow witches. Nice to meet all the witches. They planned it, but it did not work. Planned what? What did we plan? Planned what? Thank you for that question. You're smiling. We are all smiling, though. You're smiling. We are all smiling. When Amaka is in a situation like this, she speaks English. English. And then her certificate will show forth. Smiling. But right about now, may not be like say she waste money go school. Anyway, welcome. Thank you, thank you for entering our Kajad Talk Talk show. Yes, we won't follow you talk. All of us go talk today. So how far now? I do. Why you do? Abeg, I wan ask one question. Yes, sir. I dey like ask that question. What question? Carry on. Wetin be your real name? My real name na Eric Isaac Utere. Eric Isaac Utere. Utere. Where you come from? Calabar. Ah. Young people. Calabari people are coming to take over. I didn't say Calabari o. No. Calabar, Calabar, Calabar. Why una dey always argue? If I call you somebody from Calabar now, you go say, "No, I come from Akwa Ibom." If I tell Akwa Ibom person, "No, why?" It's like Rivers State and Bayelsa. Yes, so, but why did they always say no? No. Na human nature. Okay, so Lyric, I want to actually ask you. I don look you from head to toe. You reach the toe. My toe dey under the toe. Let's see the toe. I don look. I don see am. Me don see am. How many years be this dada? No, I dey very. He dey curious. I'm curious. Na like 4.5 years. Wow. You go fit father pikin o. 4.5. Yes. You know that thing wey dem dey talk about, say, okay, if person carry dada, especially dada for a long time, say dem go fit actually take care of pikin, or dem go fit take care of pet, because na commitment to get this Dread. Yeah, dada for head. Dreadlock. Wow. Dada. Dreadlock. Dada. So make we actually, dada, oh. Dreadlock dada. Dreadlock dada. Yeah. Your name is Lyric, please. Yes. Make we actually ask you, How you see this musical industry? They actually welcome you well, and which kind of, because some people no dey know the part wey dem dey. E get one person wey we interview on radio one time. Me and OPJ, we come ask am say, okay, wetin be your genre? He say me, as I dey so, pop, R&B, jazz, reggae. He say I'm pop, jazz, reggae, R&B, all of them together. OPJ say, Na mixture, sure. That one na anywhere belle. Cocktail. Anywhere belle face. So which particular one you dey do, and how you see the musical industry? I be music producer. Okay. Okay. Yeah. I don produce a lot of people wey una know. Okay. And like people like who? Because we know, apart from say we know. We know. For here, people okay, outside. For TV. I don produce Burna Boy, I don produce Wande Coal, I don produce 2Face, I don produce. Yeah, Beast Boy. Letosi. I dey try, I dey try. So wetin you come? You just come empty-handed. Where your package? First of all, you know wetin him road manager talk. He say, "Make una take care of my guy well today." You know they come up for this studio at all. Go bank, go come back. See our treasure box there. Okay, yes, so Lyric, I want ask you. Yes, sir. You say you be music producer. So wetin? No, you no fit. Wetin actually prompt you to enter into music? Basically, how I grow up for house wey music and art na normal thing. So me going into music production, I just decided to just say make I take am really, really serious. Okay. Okay. Yeah. But you no answer my question, how you see the musical industry, because a lot of new acts, especially the females, e dey hard for them to break through for inside the musical industry. How you see am? You feel say the music industry for Nigeria dey welcome new people, especially the females, because me, I dey concerned about the female acts. Yeah, I think the music industry dey welcome people, but right now, e dey developing stage. So you need a lot of things behind you before you say you just wan come. Things like what? Like management, structure. You no fit just come because you sabi sing. Everybody sabi sing. Plenty people sabi sing. Not everybody. All right, I go ask you this one. People dey sing for bathroom. As a producer wey you be, because na that one be your first ID before you become an artist. Wetin make an artist different from artist? Because you fit produce song based on say the person get the money, and you fit produce the song because you feel say the person get the talent. So wetin make an artist different from artist? Wetin make artist different from artist na where the artist fit reach for him work wey he dey do. Some artists na 6 months artist, some artists na 2 years artist, some artists na one time blow. Exactly. So na how continuous, how consistent person fit, that artist fit dey do him thing, dey go, na him go make am artist or artist. So presently, who you dey produce? Presently. Presently, I dey work on Wande Coal album. Oh, Wande Coal is coming out with a new album. Nice one. I can't wait to hear him. I don miss am. I wan hear am. You don taste more. Okay, I dey work on my own album wey dey come out. Say You Love Me, the song wey just, the video wey just play. Really? Okay. Yeah, that's na the third single of my album. Oh, nice. Yeah. Nice. And that's na the only song with my voice dey for my album. The rest na just full production. Wow. So yeah. Okay, something different, like people, other people's song. On my song, yes. On your song, not on my beat, on my, I'm not the one. You be like no be me dey, but na your work. DJ Khaled. DJ Khaled and the rest of them. Okay, that means your work, but na other people voice. Voice there. Because I'm happy na so him dey always do sometimes. Pharrell. Pharrell. Exactly. So na wetin I dey try do for here. All right, since you dey inside the studio, we're going to take this story because I see a lot of beautiful tattoos for your hand. Now, this particular story concerns tattoo. And they say the headline for this story be say, man go get big tattoo of him baby face. On his? Where you see say you go put am? No, ma ask you, where you see say you go put am? Where you go put your baby face for your body? If na you, if na me, where you go put your baby face? For my chest, on my back. Okay, but this particular man put am for your face. For your own face. I swear. Na two face though. All right, make I tell you the story. They say 20 years old Christian Secret, 20 years old, from Houston, him post picture of a new tattoo. Na black man, abi na white? Na from Houston, so Houston na black na full there. So he post picture of a new. He post picture. See the picture. And this picture get the face of a newborn baby wey he name Perseus. And on top Facebook, on top the Facebook page, na I actually post am, and plenty people don come outside dey insult am say you must be very, something don wrong from your head. Wey make you nut don loose, wey make you put your baby face for your face. Now, when he actually post this picture, he put the caption, "Thanks, Cody Gibbs, for doing awesome work on me. Looks just like my son." He actually dey very, very happy say he put this particular e baby face, e baby face for e face. Now, I go ask una one kind one question. You know, sometimes I want to be human. Sometimes we need to just ask the question as e be. You feel say this one na kolo mental case or na love? Before you answer, I fit talk one thing. Talk it. Na so the pikin black. Because I don't understand now. Igbo man wey get because the guy dey fair. So if they put white ink on am, na him go come dey describe to you say, "Betty, and I actually get my baby tattoo for face." But dem get some different type of tattoo. Dem fit do 3D tattoo if you really want me. And this might be 3D. Amaka, no, that baby black. Amaka, Amaka, listen. This guy is just 20 year old. He never gets 3D money. So how you go talk, come No talk am o. Kylie Jenner get Okay, our guest, our wonderful Lyric, please, I will put mouth inside this particular one. You feel say na love or it's just too extreme? You know when water pass garri? Na something like that. Water good for garri. Yes, now. But sometimes water dey pass garri. Water don pass garri for that one. If water pass garri, I go drink the water so that I fit meet the garri for ground. So na him go decide whether him go leave am there or him go find way go take am off. Or to get new. But you dey against that too? No, I get tattoo. I know say I get tattoo, but if somebody else wan draw for him body, you go say no, no draw. Why I go say no, no draw? You go introduce am to my body now. I no go. How you mean introduce am to you? You go tell am say, "Oh, do more, do small." Or do, if you do big like that one, you go want ready to do first before I go say do small big. So. Which one you go say e dey too much? Which one go say too much? Like Wiz Khalifa own, wetin be him name? Even Chris Brown. Those ones dem plenty. They get plenty, but they never draw pikin for face. Alright, apart from pikin, make I ask you this particular question. Yeah. What about you? You go fit draw your girlfriend name for your body? For your body. Yeah, no. Because it's to show love. What if she says, "Lyric, I want to know if you really love me. I just want to know. You have to put my name on your body." No, after all, you have other tattoos. The only way I go know say you love me na if my name dey on top your body, then I get a particular place I want make you put am. And me sef go put your own. I be product, so you wan put your name. You wan come put your name for my body, make you know say no, no be like that e dey work na. So you no go put your girlfriend tattoo, putting your name for my body no go prove anything. I fit get wound for where I put your name now. The doctor say they go stitch that place. The name go cover. You re-tattoo am. I go re-tattoo am. Yes. Okay, that means you go do am now because e no mean anything, e no cost you anything. Okay. Well, it's okay. They say when woman matter don reach like that, when you say okay, the matter go just. It is time. So, now, let me pass the time. To know Lyric, abeg, sit down well. You see when these girls dey stretch, there's a problem. Mostly the one on yellow. I'm a very nice person. So you need to bless the box. Just put hand on top. How you go bless her? Okay. You know, bless her. He doesn't pray before eating. Time for talk the talk and do the do. Lyric, no vex. What's going on? Okay, at this moment, moment of whatever you talk, now which school you go, Lyric? You shall do. Which school? Yeah. You go school at all? I go school now. Because for this show, school of street or actual school? No, actual school. I school for Uniport and for FUTO. Ha. Correct. Wonderful. You graduate yourself and you get your certificate. Always na brain, as in their brain dey hot. Fire. So right now, we don reach the game section of this show where we say we dey ask our guests some kind certain casual question. If you look for an answer tomorrow, you no see anything. I just dey try see wetin you want. We dey ask questions. So I go give you hints of certain things, and you tell me the name of the person wey dey attached to the hints wey I dey give you. You wan put the adjustment. I just When it comes to book matter, you got to adjust. You don hear about the word ATM before? Okay. So the inventor of the ATM, wey dem dey call automated teller machine, na person wey dem born 1925 to 2010. Who him be? Him middle name na Shepherd. Dun, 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 dun. Give me options now. Give her options. Just give her four different names or three different names. Joshua Shepherd Field. Or John Shepherd Barron. Or Joel Shepherd Grace. Pick which one? A, B, or C? I think na B o. You think? Wetin be B? I don't know. My instinct tell me say na B. And I like listening to my instincts. Na your final answer be that? Yes, na B. Don't forget say we still. Anyway, e don already go with B. Final answer B. John Shepherd Barron. It's correct. Na guesswork, but you get am. Oh, your guesswork work for you. Last one. The first premier of Northern Nigeria and leader of the region during the First Republic na who? It's simple. The first what? Premier of Northern Nigeria and leader of the region during the First Republic. Dem born am 1910 to Give me options. Give me the options. This no be JAMB. No be. I'm on a JAMB o. Na JAMB o. Na we dey Number one, A, Tai Solarin. Okay, first, number one, Tai Solarin. Second one, Tafawa Balewa. Third one, Ahmadu Bello. Ahmadu Bello. He go school. He no go school through back. He enter Na France. Main gate. And he do project himself. Yeah. He no pay people. And one thing wey you need to know be that be say person wey get 2 over 2, the person no go comot for here until you drop something inside. Me wey get 2 over 2 go come drop something. I don't understand. No, no, no. No, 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 no. Wanna call the production manager. I go get 2 over 2, I go come still drop something. You're too intelligent. Una suppose give me something. For you to be intelligent, you have to drop something. If they say I fail the two. On behalf of the Talk Talk ladies, because say you actually answer these questions and you dey very brilliant, we present you my own glasses. Yes. All right, all right, Lyric, thanks Oh my God, thank you. Over to you, Amaka. Yes. Thank you. Okay. Before I enter one, we don't need to go on it. I want to answer. Answer the last one, okay, make we round up. On a lighter note, are you single or married? I'm single. I'm not married. But he has a girlfriend. Amaka. Searching. No, no, not searching. No, we go on break, we go super. No, go for the day. Ah, I thought say we wan go break now. Oh yeah, me I start for the day. What's the call today? Na question wey dey like ask every time, every time. Hey, so the question dey be say, I fit tell my mama say, how you go, you fit as if na you. You fit say e dey okay. E dey okay if your, no, I no fit dey okay. You fit tell if you be woman. But I no be woman. No, you be man, you be man. You fit tell your papa, your mama say your papa say your stepmother wan sleep with you. Yeah. As she be man, you fit tell your mama say she be man. As you be man, you be man. And your dad get wife, new wife, but not your mother. You fit tell your papa say your step mama wan follow you sleep. It depends on what you want to do for sleeping. To follow me sleep. Want do some touching body. Oh, no, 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 that one na wahala now. You know, but you no tell am. To tell my father. Yes. I fit no tell am, because I fit just distance myself from everything, but I fit no tell am make e no scatter him. So even when she continue all the time, you no go tell your papa say, ah, see wetin your wife dey do. If you get line wey you go cross, then I go tell am. If you no cross the line, I go handle am. Wetin be that line? Lock herself for your room. Exactly. Some of those kind crazy things. E go don already happen now. But you know say if your stepmother dey actually hit on you, e mean say she can hit on anybody, and your papa no dey in good hands. So you no go just talk am make your papa know say come o. You go use say wahala dey. I go weigh the matter now. I get where the matter go reach. You go tell am say, omo, this woman dey. Kukere waka. Steady. The back, back, back door. You understand? So anyway, if una wan still chook mouth for the matter, if you man, if you woman, any of una, if una feel say una fit tell una papa say your step mama wan follow you sleep, or tell your mama say your step papa wan follow you sleep, sharply, sharply enter our Talk Talk Wazobia, join your own mouth, put inside. All right, just this one tweet before we enter body charger. This one, Abiba Isa talk say that's a tough one. He say telling the mama or finding out, e go affect the marriage anyhow. Exactly. He say the man doesn't deserve my mama. Yeah, and then you need to tell her. But if the man dey sleep outside, he go bring sickness, come give your mother. So you need to tell your mom. Since he try am with you. You need to inform your Person wey get liver to actually try am with pikin of who him dey marry. E mean say if you try am with anybody. Anybody. So you need to tell your mother. Even if you go stand for window, you go dey inside, dey tell her mom say, I wan tell you something, but sit down there, my dear. So that when you faint, I go dey from But on the other hand, if you and your mama or you and your papa come be carbon copy, maybe she just dey see the younger, fresher version. All right. She can't help. All right, let's go to body charger. All right, so my people, ma ask am, you be guy. You know about body magic wey girls dey use now? That's the inner wey they take hold their tummy. Live Photoshop. Live Photoshop. You know say men dey wear am. I don see one or two for Instagram. You don Oh, men. Wey men wear. All right, I go shock una today. Make we go on top of body I say men dey wear body charger. Yes, I dey wear am. I don see am. Na the one wey even tight pass. Omo. No say na body charger be this, and na Queen B wey sabi everything dey carry body charger come give you every Wednesday and Friday. But today, wetin we dey talk about? We dey talk about body magic. You go say, why I dey laugh? Well, no be something wey dey strange. Na wetin dey reign for town be this. If you go market, you go see am of different, different sizes. You go dey surprise, say, ah, how dem dey take wear this one? Well, make I no shock you. Body magic no be just for women. Both women and men na im dey wear am. Body magic dey help you boost that confidence wey you need for some kind clothes wey you go wear, because e go help you hide all those extra fats wey you no get time to to enter gym go burn comot from your body. Body magic, if you abuse am too much, that's you dey wear am every day, my brother, my sister, e get implication o. You fit just dey waka for road, you no fit breathe again, or you go chop, you fit vomit am throway. Sorry say I call vomit, but na the truth be that. Wear am with moderation, wear am with sense, use your brain take wear am, and body magic go really do that magic for your body. This one na Body Kajad, and na Queen B dey bring this one come give you every Wednesday and Friday. If you get any question, oya waka go we Twitter @TalkTalk4Wazobia. Make you ask your question for there. Like, really, men dey wear Body Magic? I'm stunned. Queen B, na only you dey enter quarrel. How you dey find things wey people dey do? You know that one wey she just talk. I no invite you come my house. That one wey she talk for backyard, how she take know that one? Queen B go dey release people family secrets. No, that means most celebrities, they actually wear this Body Magic. Yes, they dey wear am. They dey wear am for photo shoot. You know wetin? We go send Queen B on assignment. She go go bring us list of celebrities wey dey deceive us. I no say men o. Me, I want men wey dey wear Body Magic. The two, both of them. What are that for? Why you no want women? No, I no want women. Women All right, make we just read tweets. Because we get tendency to get fat for front of our stomach, so e dey allowed to wear. Queen B, thank you. Thank you for showing the secret of all those men that don't have six pack. And they have six pack. They come dey waka like this. Meanwhile, na amusement park dey their body. E pain you. E pain me. Thank you. Waka like that with Thank you for telling us. You wan check? You dey adjust. But Yana wan check. She go check outside. Why outside? @MaryAnn530, you talk say, which kind yeye tattoo be that one wey him draw him pikin for him face? The man don dey kolo jare. Yeah. Na wetin you talk. Okay. All right. You come outside talk say, you say first time na mistake, second na coincidence, but for the third time, my dear, check yourself. That woman get serious problem. Anne Njemanze. Anne Njemanze. Yes. All right. E be like say time don reach for us to comot, but last words from you. Apart from this particular one wey you drop with Wizkid, which other one we dey expect from you? You go expect the album. The album dey drop next month, May. Which people go dey on the album? Yes. I get 2Face on the album. Wow, Baba. Baba. You know, I get K-Switch, I get Cassper Nyovest. Cassper Nyovest from South Africa. Okay. I get Efya. I get Efya, who is Efya? Efya, the singer. Female. Female singer from Ghana, yeah. Yeah. Seyi Shay, Chidinma, Illbliss, Naeto C. Basically, a bunch of serious people for the industry. Yeah. Bunch of serious people. That means say we get unserious. Yes, we get unserious artists. So that thing wey dem always talk say small but mighty is actually real because he is small but he is mighty. He has the serious people at his beck and call. Oh, I don't know the mighty way. Queen B, you are married. No, you are married. What did she say? No, she just said she doesn't know what she's talking about. Okay, keep my marriage for house right now. Keep my, you know. All right, all right. Thanks a bunch. Say you enter our studio. Thank you for having me. So when the album actually come outside, I know say we go actually get I go bring am come give una. And if you do your launch in a first front line, I go stay. Okay. Na for this stage. Na no anchor. Okay. All right, my name is Remain Movie, and you guys, we go meet una tomorrow, old school day. Everybody, what's kung fu fighting? Pure. Pure. That's the way you were. My name is Remain Betiana Unweli, and I get very casual, beautiful day. And my name no change, na Amaka Okudiafo. I no fit wait till Thursday. All right, my own name still remain Queen B Obalo. I don't laugh too much. Obalo! And as we always dey talk, to talk no be bad thing, but make you know wetin you dey talk about. Why you dey talk with me?